Helin ja Kaur veedavad nädalavahetust maakodus. Helini tahvlis on 3G internet, Kauri omas 4G. Võrdleme kiiruseid. Ülikiire 4G internetiga ei jää sa oma meeskonna võidust kunagi ilma. Kogu Eestit kattev 4G teeb online-kanalite jälgimise kiireks ja mugavaks igal pool, kus sa parasjagu viibid. Filmid ja muusika jõuavad sinu arvutisse mõne hetkega ning veebilehed ja e-kirjad avanevad algukiirusel. 4G on kordades kiirem. Ülikiiret 4G interneti saad kasutada nii nutitelefonis kui ka tahvel ja sülearvutis. Liitu 4G-ga EMTE e-teeninduses või esinduses.